а хиъна, Хьажин болх буьйцуш ву. Ас цунна дӀахазийта боху, ас цунна хабар дахьийтина. Нагахь санна хьан тӀе а волий, охьа а хаий, ахь Дела а лоьруш буьйцуш болчу балхана тхуна жоп ло, или тхан хьоьца мостагӀа догӀу. Ша аьлла дац боху, но аьлла записи ма яц догӀу. Цо хӀун дуьйцу догӀу? Хьажас догӀу, Дала къайле тайвелла цунна догӀу, хьуна хьо каш чу виллинчу хенахь, барт хоттучу хенахь, ша юкъавуьйр ву хьуна, Далла хьуна юкъавуьйр ву ша бохуш долчу хӀуманна догӀу. Цо дуьйцуш долу Дени шайх вуьйцуш, Хьажи вуьйцуш, маьждиг чохь болу нах буьйлуш, къамел деш ву. Ас боху, гӀалгӀай чохь Анди Хьажин муридаш бу, Дени шайх муридаш бу, Батал Хьажин мурдаш бу, массо а кепара догӀу, Воккха Хьажин мурдаш бу, догӀу, мурдаш бу, догӀу, беркате меттиг ю гӀалгӀай мохк, гӀалгӀай вай вежарий бу догӀу. Цхьа Хьажин мурд дуй те цигахь боху ас. Меллаша ховшахкхетта вахана, неӀарта тӀе а вахана, ахь дуьйцуш дерг хӀун ду догӀу. Цхьа а мурид дуй те ас кхайкхам бо гӀалгӀай чохь, и стаге догӀу, охьа тӀе а вахана, хьайн устазана вела а воьлуш, сийсаз веш къамел деш хилча, тӀе а вахана цуьнан саца ала. Соцуш вац сацо. И тайпа сийсаз веш къамел, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, аьлла боху ас, Делан еза цӀерца догӀу, дуй бууш догӀу. Цхьана хӀокху дуьненна стаге догӀу. Вай устазан къамел дойтур долуш дац. Нагахь санна и хьан а веана, хьо ас хьан вора аьлла цуьнга, хьо шолгӀа а вора, тхо охьа а хаий догӀу. Тхуна дийца, тӀарикъатца нах охьа а хаий, тхан муридаш ду, тхуна ахь дуьйцучунна, оха тхайн бух хилар гойтур догӀу, ахь хьайн бух хилар гайта. Ца гайта тхан хьоьца мостагӀа. Юха а боху ас гӀалгӀашка догӀу, вай вежаршка, вай вирд вежаршка, вай догӀу, дин вежаршка догӀу. Вай доттагӀалло чу карийна, аша хӀунда дуьйцу шайн устаз сийсаз хӀунда войту, аша бела а беш, маьждиг чу охьа а хьожуш. И къамел дойтуш Ӏаш болчу нехан царна мурид боху хӀун ду ма ца хаьа. Царна ойла ма еза цара, шаьш лелочу зуькаршна ойла ма еза цара. Шаьш лелочу некъа ойла ма еза цара. Вай доькъуш ца боху вай, вай дика вонехь догӀу. Даим вай цигахь хуьлуш, гӀалгӀай вай долчохь хуьлуш бу. Хир бара хӀун Дала мукъалахь догӀу. Тахана ахь нийса дӀа ма аьлла догӀу, цигахь болчу Ӏедал белхалошна догӀу, хӀун до догӀу. Ара а волий, ас шена аьлла догӀу, ас Ӏедал балахь волу Евкуров вахь, ас цунна аьллехь, кхулахь болу геройш генералш догӀу, и геройш генералш оьгӀаз белхи догӀу, Рамзан цхьаьна аьлла вайна, тхо геройш, тхо генерал ву, и Евкуров уллехь волу, и ша герой ву, генерал ву, халкъаш вовшийн догӀу, ю, лазар тхо гӀерташ арабовлу, уьш хӀунда аьлча шаьш хӀума хье далуш ца хилча, шайн ма дӀадуьллуш ца хилча. И санна вайна Чумаковна цхьа ма аьллина, хьовсал Рамзанца гӀалгӀашна аьлла, ас гӀалгӀайчохь чохь болу муридашна дӀабоху. Шаьш муридаш далахь, шаьш веза а везаш устаз догӀу лаьцна валахь, и къобал веш валахь, шайн дийца меттиг ца хаахь, вайга орца алий, охьа а хаий, нахана дӀа а гойтуш, бух охьабилла, хӀора къамел Хьажин къамел, хӀора къамел бух болуш, хӀора къамел догӀу, Дала вайга тайпа. Бусалба дин дича вела а верш, дастаме оцу къамел деш хилар, шена ца хаьа, ша могуш волуш вуй догӀу. Цхьа а цу дуьхьал вист ца хуьлу, гӀалгӀай а ца хуьлу, нохчий а ца хуьлу. Религиозные деятели должны осознавать важность выбранного пути. Ответственность за всех богословов огромная. Большое внимание должно уделяться воспитанию молодёжи в духе ислама. Иза белхан дола дан беза, и болх ларбан беза. Иза болх ваша веза, теша веза. Ша тешаш вац, ша вешаш вац, и ша болх, иза балха дуьхьа ша вала кийча а вац, шен цӀа ваха веза. Дала мукъалахь, баккхий ша ву догӀу. Вай кхин сов нислур ду аьлла. Вай нисдала дезаш ду. Вай догӀу Дала бохучун тӀе ду, вай цхьана дӀа меттиг йолуш дац. Вай тахана догӀу Ӏедал, маршонан Ӏедал, вай даьккхина долу Ӏедал догӀу, вай халкъо даьккхина Ӏедал ду, вай халкъо хаьржина тӀеэцна конституци ю, вай халкъо тӀеэцна законаш ду, вай догӀу халкъ дахар талуш ду, селхана цу тахана дика хуьлу, дагӀа тахана цу кхана дика хир ду. И ша дерриге а вай нисдеш, дӀахьош, вай дӀахьо дезаш ду, вай лело дезаш ду, цундела догӀу. Вай массара а ду догӀу. Сан меттана кхечо бахьара, сан меттана кхечо хьо алахьара и бохуш дерг догӀу, и дӀадаьтта деза вай догӀу. Делахь ас эр ду, Делан дуьхьа олуш дерг шовкъе хила веза, ша сиха ала. Кхаъ баккха вуьйцу санна догӀу, дӀакхайкхо сиха хила веза, ша хаза, хаза ала вуьйцуш хӀун ву и? Дала боху дӀаала вуьйцу, пайхамар боху Делан салам дӀаала кхайкхо вуьйцу, хӀокху чохь хӀара Ӏедал доккхуш, халкъ маршо йоккхуш, эзарнаш кӀентий белла. Цара лелийнарг Делан дуьхьа шеко йоцуш дуй вай хаа а хаьара, дуьненна мел волчу Ӏедална хьалха дӀакхайкхира цуьнан дастаман. Ахьмад-Хьаьжа бохучун тӀе къобал ца дора. Дуьненна мел волчу Ӏедална дага хьавогӀуш. ХӀинца вай Ахьмад-Хьаьжа бина болчу некъа тӀехь конференция. ХӀокху дуьненна тӀехь мел волуш волу Ӏедална дага суфизм догӀу, безопасность государства. Суннат нах бу, и суннат лелош волу нах, иза безопасность догӀу для государства, для общества бохуш догӀу. Иза хилар Ахьмад-Хьаьжин некъ бу догӀу. Дала вайн ала лаьаш дерг. Вовшех дашар, тешар, дезар, и шера дӀакхехьа, ийман, могушалла лойла вайна, дона. Да барт цхьаъ бойла, да вочунах лардар вай ша дерриге, дона. Дела реза хуьлда, Рамзан-Хьаьжа.